Damini di batana sumurung siang salu naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mau kadongan na hinangolongan tabigima hatan ini bata dihita di bagasan mingguan. Ima sian lima Musa bidu obat mamuka maisian ayat sada rodi ayat 2 dungi diudutima ayat onom rodi ayat sia songon mahatana disi nuaing pe ale Israel sai tangi homma aturan dohot uhum akana hupodahot tuhamu si bahedomuna asa mangolu hamu jala masuk kamu tutano sitiano munai nanilihon ni Jahoba dibatani upumunai tuhamu dang jadi abamuna tuhata naong hutonahoni tuhamu jala dang jadi oromuna siani ikon radu tamuna do akatonani Jahoba dibatamunai naong hutonahoni tuhamu atong radoti jala ulahon hamuma akai ai ido gawe habistaramu dohot apatasomu dia dopan nia kabangso ia dung di begi nasida saluhut akka aturanon gawe dohonan nasida ma bangso napistar sahali jala napatas maroha do bangso nabulunon aitung tu bangso nabulun dia ma songoni sonong akka dibata songon Jahoba dibatatai manang 3 hari pehita pajuju ibana aitung di bangso nabulun dia ma adong aturan dohot uhum natikor songon sadok patikon nahulekon dia dopamu sadarion atong ramoti madirim jala parhamaul situtu todim asa unang lupa roham di jamita aka naung nida ni matam asa unang talu sian roham salilik ko mangolu jala ikon paboto honommu do akai tu aka anakmu do tuaka pahupum ima yang go sahakna di hamua kadongan na hinahulungan di bagasan guar di Tuhan Yesus au sugari di pasuk kuton halak tuhita buasa mahamu sorang tu portibion buasa maamu adong di portibion manang puasa di bait di bata Huria HKBP di Indonesia di Sibulanon amu kadongan ngolobui do dalusi suku-sukuni songonima nang namasa ditupukon ima buasa dibuat debata bangsa Israel bukan sian misir tu huta Kanaan hape di huta Kanaan ngadong penduduk halak Kanani halak Jebusi halak Amori halak Heti do akanasi nunga adok kian bangsa nang pe didok debata ubuat pehamu tutano nagok susu do situat niroba dada marlapatan hutai kosong danga dong halak nunga adokian ragam do bangso ragam do budaya nadong di huta Kanaan HP macai bidang do tano puasa ikon tuta Kanaan dibuat bangsoi bui dui gabi sukun dihita
Sudah rencana ni debata dangadong na kebetulan, dangadong. Sudah rencana debata adong do maksud do tujuan. Adong. Molo di pasorak ko debata hita tu portibian adong do maksud dan tujuan ni debata adong. Molo adong uria di si bulanon adong do rencana debata adong. Dangadong na kebetulan. Dia mau kadongan asa molo di tempat to debata bang soi tuhu takanaan tujuan na ima boy may taida di ayat ono. Didok songonon. Atong rado tijala ulau kamu maakai aido gabi hadis tarangmu doho apatasamu diadopan di aka bangso aidung di begi nasida saluhut aturadon gabe dohon nan nasida ma bangso napistar sahali jala patas marohado bangso nabulonon. Ternyata ido maksud do tujuan debata umbay na ribuan bangsoi asa gabe pasu-pasu tumaliang na marhite-hite ngolu parugamo nasida asa diradoti nasida tonani Jahoba do aturanna asa do nasida nang tumadda debata. Kalau Tuhan menempatkan orang percaya, orang Kristen dan HKBP di tempat ini supaya hidupnya menjadi berkat bagi orang lain dan orang lain mengenal siapa itu Tuhan dari orang-orang yang percaya. Karena itulah kita dipanggil dan ditempatkan di bumi ini, di Indonesia ini, agar kita menjadi umat yang mengagumkan orang lain. Menjadi model, menjadi patron, karena kita adalah kepala, bukan ekor. Orang-orang yang dipilih, orang-orang yang dipanggil oleh Allah adalah sebagai kepala, bukan ekor. Artinya, menjadi panutan, menjadi patron, menjadi model. Bukan berarti, hata nibata menjadi kepala, buasa ugabila Olan hatuban, dakyak kepala, dangi lapatan. Nah, hidupnya berdaya guna kepada orang lain. Seperti yang dikatakan di dalam Sefanya 3 ayat 20, kita harus menjadi leader, bukan follower. Yang diikuti, bukan pengikut. Dan harus mewarnai, bukan ikut-ikutan. Ima sebenarnya nguluni halakna porsi. Oleh karena itu ciptakanlah hal yang baru, yang berarti yang menjadi model, supaya kita menjadi leaders, menjadi kepala. Dia mau kadongan takas dua didok di Matius 5 ayat 10 rodi saplono. Hamudo siranin portibion do panondang. Taboto do lapatana manang kegunaan ni sira. Mangalehon cita rasa. Mangalehon hinatebo di sipanganon, mengawetkan makanan, mematikan bakteri,
dok labatan dia mua kadang amang molo di dok kita gawe sira alanu ngagok habusu gobe di portibion pangalaho na supure pambahenan akasaton. Jadi molo gawe sira do hita mabain gulutta gawe cita rasa, mabain gulutta gawe hina tahu tudongan, mabain gulutta gawe pengawet asa ulang gomgodan akah busukon nari tanoon. Jala didok hamudo panodang ni portibia. Ngogok halum lemon do taulom bebe portibion alani asaganu gabe panodang ibana di humaliangna. Sebesar apapun cahaya yang kau berikan kepada orang lain, itu akan berarti akan membawa dia kepada jalan yang benar. Alai molo laso mangoludo rak mardalam mahita dinahulo, rak tinggang mahita, rak terlombang mahita. Alania asa tarulo kitai tajaloma panodang siad debata. Dialah terang dunia, dialah yang membawa kita kepada kehidupan yang terang. Asaboy tarulak kita ikon mangulu yuita songon topik minggu sadarion. Nama dot mangaradoti tonani Tuhan Jahuba. Mangaradoti tonani Tuhan Jahuba. Molonunga mangulu kita di bagasani gabi hatiurum mahini kita. Hatata pambainota sikapta doklan akanasi. Hamu akadongan atong dia do siulauta hombar tu hatani di baka nani dokna di bagasan sadarion na perculu. Molo tatakasi dia sadanakin didok tangi homma dengarlah. Mendengar itu sangat penting. Adalah suatu kebutuhan bagi setiap orang untuk didengar. Ay nga gudang nuaing dangulo be manangi. Manang buhabe arsak ni yanakon natoras dan ulo iba naman. Nah, dia mua kadongan sa porsiaot ido bena diro kahatan di debata asa takas tatangion suara ni debata. Pernahkah kita memberikan waktu kita untuk bersateduh mendengar suara Tuhan? Hiado taparade rohata umbege suara di debata. Manang dohonota do hata di debata holang sai di perjamita tahu. Mulohia kita sateduh meditasi, memberikan ruang pikiran untuk mendengar suara Allah. Maka Tuhan akan memberikan petunjuk hidup kepada kita. Gabe lapang mapakilalata dukon ni. Nasipatado akan narudut di bagasar rohatta do, aka orang-orang tado nasai tapa buah-buah. Alani dia mau kadonga. Marsiazar sian si Samuel
tulu halima ibana bisu di bata. Anggota mautanna sieli do manjo ibana di sodo au. Tahu tangan do kujogo. Alai do tulu hali mamoto maibana di bata do habe. Amo kadongan songonima di bagasang guluta. Molo de bata marsuara sahari ikut 2 hari do hita manangion ibana. Ai belum tentu suara ni sahadi boy aku sapa. Olo do be ado nani do nere. Dumpe di bagi hari ido ape. Dia mau kadongan molo songoni pasama hata diota pahila lama bohado debata mangula di bagasan rohata gabi dirajai ma roha nang pikirata. Tengok ma si Maria dung takas hatani surusurani tu ibana dungi di peok masude hatai di bagasan rohana di pauhusor-husor dung takas di bagaibana suara ni surusurani suara ni bata gawe di pauhusor-husor ma di bagasan rohana. Jadi songoni mah hita dia mau kadongan di bagasan urut tahu. Dada naholan dapok minggu rotu garisa dibegi saya mulat dukoni dang dingok be anak yuk nakin dah alai rekod hita ditongani bagasta karena Alkitab Bibil suara Allah jadi tangi mahita di bana jala pausor soron di bagasan roha. Napa dua hon di ayat 2 didok janganlah kamu menambahi apa yang kuperintahkan kepadamu dan janganlah kamu menguranginya, dengan demikian kamu berpegang pada perintah Tuhan Allahmu yang kusampaikan kepadamu. Jangan mengurangi dan menambahi, artinya jangan kita menafsirkan, mengartikan lebih daripada apa yang dikatakan oleh firman Tuhan. Radoti mahata di debata, berpeganglah, pahamilah, karena firman Tuhan itu sempurna adanya. Alkitab tidak memerlukan buku-buku pendukung yang lain. Alkitab tidak memerlukan apa kata profesor doktor. Karena Alkitab dapat menjawab dirinya, dapat memberikan jawaban atas pertanyaan dunia ini. Sudi boido dia lusi di bata. Alani dia mau kadongan gudok nakin sempurna do hatane di bata. Napa tuduhan ma mengulahun hatani di bata. Nakin manangi-nangi. HP si Jakobus bidusada ayat 22 27, sebab jika seseorang hanya mendengar firman saja dan tidak melakukannya, ia adalah seumpama seorang yang sedang mengamati mukanya dan sebenarnya di depannya ada cermin. Gabi menipu maibana. Jadi mendengar firman Tuhan tidaklah cukup.
Tetapi mendengar dan melakukan firman Tuhan, itulah yang baik. Godang dono aing aka si boto surat. Alai bakollo ibana lau mangulah. Di boto do ayat-ayat. Alai dan diulah. IP dan tingkat. Jadi hata di bataman dok mendengar dan melakukan itulah yang baik. Alani lakukanlah itu dengan setia atau taradotima jala taulahum mai asa unang kholan naman yang nangi hita alai dohok mahita siulahon alana ido haporsial iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Jadi haporsial tai ikon merdongan pangulaud do ima haporsial na dinamis nama pangulaon nama perbuihon dia mua kadongan ima mabaik kita gabi halak nabisu halak napistar songona di dong ni ayat onom nakit orang Kristen akan menjadi orang yang bijaksana dan berakal budi kalau hidupnya berpegang pada perintah Tuhan. Alani hamua kadonga. Tatangihom jala taulahumma nanidokni di bata. Asa halak nama tua hita, halak na bijaksana, halak na pistar hita